Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako po si Antoinette Eduardo, asing uya ang bareta sa oras na ini. DTI Camarines Sur pinaglansar ang Feria de Camarines featuring Delicioso. Uya ang detalye sa sakuyang report. Sa ikaduwang taon na paglansar kan Feria de Camarines featuring Delicioso kan Department of Trade and Industry Camarines Sur, mas pang nadugangan ang mga produktong mahihiling digdi, sigun ki DTI Camsur Provincial Director J. Ablan. I understand araman ito kami nangyari last year kasi last year we launched Feria de Camarines and then we featured a lot of products. In fact, last year we were able to conduct 7 or 8 series featuring food and then my furniture products, Igwang wearable products, Igwang products coming from the startups, itong mga assisted by the Igwang Center, and then Igwangan products by the Agrarian Reform Committee. And of course, we made special feature sa mga coconut products. Now this year, of course, a lot of people will look forward to shopping. In fact, that was my tall order when we have a plan. Nasabi ko, let's put a twist to make things more exciting. Kasi diba, if we do the usual, what we did last year, parang it's a sort of boring. At the same time, parang hindi ka look forward. Diba? So, anong strategy na ginawa namin? We take a look at the value chain. Saro sa mga nag-atindir sa launching kanakaaging Miyerkules, iyo si Naga City Mayor Nelson Legacion na nagpaabot man kan sa iyang suporta sa nasabing trade fair. Sigun kay Legacion, dakulang tabang subuot ini sa mga negosyante sa syudad. And ang presidente man po ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, si Sir Toti Cruz. Sa gabos po na yaraon digdi including Ang Feria de Camarines featuring Delicioso, iyuman subuot an enot sa anom na series nin trade fairs kan DTI ngunya na taon. Asin obheto kaini na makataonin tabang sa micro, small and medium enterprises o MSME sa probinsya kan Camarines Sur. 41 mga exhibitors ang kasali digdi. Asin saro sa mga ini iyo si Imelda Enrile del Rosario. Sigun ki Imelda, inaabangan niya pirming makasali sa trade fairs kan DTI. Tanatatabangan ang mga negosyanteng arog niya na madagdagan ang sa indang benta. Pwedeng bisitahon ang nasabing trade fair sagkod sa Domingo, ika-23 kan Abril sa Robinson's Place, Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pugol hinangos ang mga paradalan kasubanggi sa paghahampangan kan Naga College Foundation Tigers, asin mga parakawat kan University of Batangas. Sa laban kan duwang team, parehong nagpahiling nin tibay, alagad mas nagpabor ang sitwasyon sa NCF Tigers. Ang bilog na pangyayari inantabayanan ni junior correspondent Christine Reyes. Sa enot na aldao kan Provincial South Luzon Championship, nakuakang NCF Tigers ang enot nindang kapangganahan laban sa University of Batangas sa final score na 80-78. Intense asin pusog na depensa asin marikas na ribayaning scores ang tigpahiling kang duwang team sa bilog na kawat. Tinoo kibang sablaon kang NCF Tigers ang bola sa huring 5 segundo kan kawat asin na-ishoot ang bola na iyo ang nagpagana asin nagpadagundong kang makukusog na kurahaw asin suporta hali sa NCF community. Pinagbisto siyang best player of the game na nagtaong 15 points, 4 rebounds asin 1 steal. Bago pa man magpuon ang PCCL qualifying championship kan nakalihis na Martes, nakaulay man si Coach Salipa o Coach Joe, ang founder kang Philippine Collegiate Champions League na nagtaong mensahe para sa gawas na basketball fans. There were very few collegiate leagues all over the country. Okay? There were, and in fact, and because of the lack of basketball leagues, their basketball development of players were more or less hindered. And most of them migrate from Manila, from the province of Manila. And, in other words, very limited opportunities for young men to show their ways in basketball.
So we thought that maybe we could do something about it and we organize the PCCL. Our vision for the PCCL was for it the showcase, okay, for the coaches, players, and officials to share their talents and skills in the game of basketball. Mientras tanto, sa ikadawang aldao kan South Luzon PCCL Regional Elimination Battle for Third kan nakaaging Webes, nangga naman ang Annunciation Panthers laban sa UNC Greyhounds na may final score na 90-74. Alagad sa championship game, gana ang Ateneo Golden Knights kontra sa ACC Serpents sa final score ng 70-69. Nagbunga man ang sa indang kapagalan asin mas na ipahiling pa ang tunay na talento kang mga Bicolano. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagos na ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.